بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго Рамазан моцӀалъ гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамалги гьабеги, мунагьалги чурун ратеги, киназдаго Аллагьги гурхӀеги. Гьаб гӀидалъул къоги нилъер баракаталдалъун араб батаги, гьаб мажлисги Аллагьас нилъер къабул гьабеги. Дица бицине букӀараб тема букӀана, авал хӀакимзабазде гаргадиялъул хӀакъалъулъ диналъ щиб абулеб? ХӀакимзаби цинги какиялъул ва судить гьабиялъул хӀакъалъулъ диналъ щиб абулеб? ХӀакъикъаталдаги жакъа инсан кутакалда виччан тун вуго, бокьараб жо бокьарав чиясде бицунеб буго чияс. Телефоналдасан хъвалебги буго, голосовые битӀулебги буго, цинги гьадинго абулебги буго, цинги магӀарухъ руччабазул гӀадина хабар саламатал бихьиназ бицунеб буго, руччабаз гӀадина хабарха. Щибниги пайда гьечӀеб, цинги зарал тун батӀияб, цо рас гуреб жо обсудить гьабун, рекӀел гъиялъе бицун, цо хӀалалда нилъер кӀалмацӀ чӀолей гьечӀо. ТӀахьазда букӀуна хъван, гьаб мацӀалде абун букӀуна, бищун кутакалда нилъер хӀал бихьизе, нилъеда къинабизе кӀолареб, нилъеда тӀаде тӀамураб лага бугила гьаб мацӀин абунха. Цинги гьаб мацӀалъ гъоб хвалчадул ругъун данде унилаха сахлъулила, амма гьаб мацӀалъул ругъун сахлъуларилаха, данде унарила гъох. Цинги гьединго аварагас абулеб буго: «من صمت نجا». ВуцӀцӀун чӀарав чи хвасарлъула. Ялъунани лъикӀаб абе, ялъунани вуцӀцӀун чӀа. Цинги гӀадамал жодор гьурмазда жужахӀалъул речӀоларо, мацӀ сабаблъун гурони. Абу Бакр асхӀабас абун буго, радияллагьу гӀангьу, кигӀан мацӀ цӀунев чи вукӀарав: «هذا الذي أوردني الموارد», мацӀалде килищги битӀун, гьале гьаб мацӀалъха дида тӀаде кинабниги балагь цӀараб абун. Гьал мацӀ-кӀалалъе нилъеца кутакалда гӀурхъи гьабизе къваригӀун буго. Муфтияс чанцӀулго абулеб рагӀана дида, хӀакимзаби какугейин абун. Нилъеца хӀисаб гьабеха, какун рукӀаха гъол диниял хӀакимзаби рукӀа, рукӀа гъол дуниялалъул хӀакимзаби рукӀа, какун щиб букӀине бугеб? Кинавниги чи хъулухъалда Аллагьас гурищ толев? Кинани бокьараб динияб, дунияб хъулухъалда Аллагьас гурого чи толищ? Аллагьас гъов чи толеб мехалъ, гъоб хӀалтӀи бачине гьунаргун, гъоб тадбиргун гӀакълу кьолила гъосие цадахъха, гъоб бачине. Цинги Аллагьас гъо гӀадлу-низам гӀуцӀи гъодинаб бижун бугелъул Аллагьас, гьелъ буго нилъ гъозие мутӀигӀлъизе нилъеда тӀадги гьабуравха. Гьанже гьаб росулъ жани, цинги нусгоги гӀалимчи вукӀине бегьиларищха? Амма дибир цо гуро вукӀунаро гури. Гьединго хӀакимлъи гьабизе кӀолел, лъай бугей чагӀиги гӀезегӀан рукӀине бегьула, бегавул цо гуро вукӀунаро гури. Цин гъол ругищина чагӀи, хӀалтӀи гьабизе лъугьанани, щиб лъугьунеб, гӀадлу-низам холарищ? Гьелъ буго аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кигӀан гӀакълу гьечӀев чи тӀаде кканиги, хӀабашияв лагъ кканиги, тӀадчасе мутӀигӀлъин абулебги. Цинги гьелъ буго абулеб: «أعمالكم عمالكم», дол нужер гӀамалал руго нилъеда тӀаде кколел, нужеда тӀаде кколел чагӀи абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, нилъ кина ратанани, нилъеда гъорлъан чи вачӀун тӀаде, нилъеда релълъарав вукӀун тӀаде вачӀарав чи. Дов чи хисизе рес букӀунаро, нилъ хисичӀого. Гьелъ хӀакъир Къуръаналъул аяталги руго, аварагасул хӀадисалги руго. Дов чи хисуларо, нилъ хисичӀого. Дов чи хисизе вокьанани, нилъ хисизе ккола. Цинги гьединлъидал абулеб буго ХӀасан устарас, Хизри авараг ккананигиха, гӀалайгьиссалам, нилъер заманалъул вилаяталда тӀаде дибирлъун, бегавуллъун, хӀакимлъун Хизри авараг вачӀаниги, гьесдаги кӀвезе гьечӀила нилъер гӀамалалъе мустахӀикъаб жо гуро нилъее гьабизе. Амма илаха гӀадамал гьелдаса кутакалда гъапулго ругилаха. Цинги гӀадамал гурого жодорго гӀайиб бихьулеб гьечӀилаха. Жодорго гӀайиб бугила гъовиланха. Хадубги гьаб муфтияталъ гьабулеб хӀукмабазулги, нилъеда гьаниб магӀарухъ рукӀун, росулъ рукӀун, нилъго нилъедаго рукӀун, нилъеда лъаларо щай гьаб хӀукму гьабулеб, щай гъоб гъодин абулеб, щай цо чи хисулев хъулухъалдаса, гъоб нилъеда лъаларо. Гъоб гӀемераб бакӀалда рекъезабизе ккола муфтияс. ГӀемераб бакӀалда чанго соналъ, 10 соналъ хадуб букӀине бугеб жоялъе цӀодорлъун гурого шаг гьабуларо гъос. Цо шаг мекъи гьабунани, гъоб исламалъе зарал кколеб букӀинги лъан, цинги хӀукуматалъул, Дагъистан муридзабатӀи гуребги, цинги гьаниб чанго батӀи-батӀи течение ругелъул гъоздеги рашидат гьабун, хӀукуматалъул щиб бербалагьи бугеб диналдехун гъолдеги рашидат гьабун, цинги 100 бакӀалдаги борцун, цебе цо жо гьабилалде 7 нухалъ борцейин абулеб букӀанин, жинда СагӀид Афандияс дуца цо жо гьабилалде 20 нухалъ борцейин абунин абула гъос, муфтияс. Гьадин борцун гурого жо гьабуларо. Цинги нилъеда гӀебеде битӀун цо жо абун гӀоларо, гъоб нилъеда бичӀчӀун букӀунаро, бичӀчӀизеги кколаро гъох. БичӀчӀичӀого нахъвилълъине кколебги букӀун жо. Щибаб жо бичӀчӀизеги кколаро нилъеда. Гьединлъидал цинги Аллагьас тавфикъ гьабегиха киназего нилъерго хӀисаб гьабизе, чиясда живго жиндаго лъан вахъунаро, живго жиндаго лъай Аллагь лъаялда башада жойила авула, захӀматаб жойила авула. Цинги жиндаго хӀалтӀизе, الصبر بالتصبر ила авула. Сабру букӀуна, сабру гьабизе тӀад хӀалтӀараб мехалъ бачӀунеб жо. العلم بالتعلم, гӀилму букӀуна, тӀалаб гьабун тӀад чӀараб мехалъ бачӀунеб жо. Нилъеца кигӀан гӀемераб вагӀза-хабар гьабуниги, кигӀан лъикӀа-лъикӀал жал рагӀаниги, лъананиги, гъоб жо гьабизе нилъ гъолда тӀад хӀалтӀичӀеб мехалъ, тренироваться гьаричӀеб мехалъ, гъоб нилъер лъугьунаро. Лъалеб букӀуна, лъугьунаро, бачӀунаро. ТӀабигӀатлъун лъугьине кканани, нилъеца гӀемерал тренировкаби гьабизе ккола. Олимпийский чемпион вахъине ккани, кигӀан гӀемер заниматься гьабизе кколеб. Гъодин нилъго нилъедаго хӀалтӀи гурого, гъолъие дара гьечӀо. Аллагьас гьаб мажлисги къабул гьабеги, цинги нужееги баркала. Аллагьги разилъаги, хабаралги рохалилал лъикӀал рагӀаги, рагӀараб мехалъ сабруги кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.